Leidig, athúsáid agus athchursúla. Mana é seo a clistear an tom ar fád maidir le cuasaí na timpachta de. Ach maidir le cursaí fashion de, an bhfuilimid déanamh ar ndóthain. Tá glúiseachta dul a raibh faoi láthair atá ag dul ó neart go neart agus ag chuir daoine ag smaoinemh, agus cur íleach ormsa ag dul ag ful an fósta. Catar na mílta tonna 80 amach, gach bliain margheall ar an mrú atá tionscail an aisin a chur an stílatá agan a athrú ó héisir go séisir. Agus caiithí tú géad an brú seo má tá sulla go a cuasaí fashion. Ag bra ar an gcinál éideach atá gist, ghlachann sin na blianta ar tite más a chéile. Ní creidá seo agus féidir nó go cuaig faoin géad den 80 agata a athchursúil. Tá má cinna déanta agam anis, nílam chum a sean 80 a cabhasteach sa bruscar a heile. Ach céir is féidir dhéanamh leis na 80 sin mar sin. Nuair tá is a go go sé an am roint de chean 80 a chahabh amach. Tá roint rona agat. Hiag libh or cuid stuff a chuirt chuig siúpa cartha nachta. Bhíons 80 i gcónaí i tastá wathú agus ceróid do chuid airgid le daoine faoi bhí bantáiste. Nu más cása go bhfuil 80 nua wet ach gantanas airgid agat. Hiag leat úsáid a bhainteas na swap shops. Céir faoi eBay, done deal nó na siúpaí eile atá ar an idirlín. Bailach eile le bheith níos in bhúnathe nó a bheith crothaach. Hiag leat úsáid a bhainteas do sean tíléinte nó sean bríste déanamh chun airí nua a dhéanamh as tú. No fiú maisicam tí úsáid. Cosú leis na lead seo. Ná déan dermid comach gur féidir chuí a chur ar 80 má cailann sú canapa nó má imíonn san fáthín. Níl sé dachar agus is féidir neart ceachtainna a fháil ar an idirlín. Ach tá réiteach simplí ar an fáib seo. Sin gan tuile 80 a cheannacht. So le cheanning sú aon rud eile chur an ceisisin ar tain. An gahí mé ar a líad tro an nóra é. Tugann na 80 sin thugann ar eitleán ó bhunnachanna i dtíortha eile atá tuaim is 10,000 km win. Munnachanna a bhfuil an calarthú go bhfuil drochanílacha iontu agus nach féin an dramatá ag obair iontu ach pá aníos go dó. Tá neart siúpaí timpeall na tíre seo atá déanamh tá 7 níoreachta chun dul leis an fáid mór seo. Is fiú idir isciú tuisce bhfuil stuff ála acham. Mar sin tá sé fíor hábhachta go bhfuilimid airach ar na rudí seo, agus an céadúir eile agus túg siopadóireacht smaoinigh ar tain. Mise chun dul amach anis agus tá chun magúna is ansalam vintage a cathó.